Evet, çok saygıdeğer Uygur TV izleyicileri, efendim biz şu anda Belçika'nın Brüksel şehrindeyiz. Burada bulunma sebebimiz ise Doğu Türkistan'da milyonlarca insanın haksız yere zulmedilerek hapishanelere atılmış olması ve zulmün devam etmiş olmasından dolayı biz Avrupa'nın baş şehri olan Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'na hep beraber binlerce Uygurlu, binlerce Doğu Türkistan gönüllüsü hep beraber yürüyeceğiz. Biz istiyoruz ki bizimle beraber burada olamayan Doğu Türkistan gönüllüsü, zulme karşı duran, zalimin karşısında olan bütün insanların, kendileri belki bedenleriyle burada olmayabilir ama biz istiyoruz ki sizler de gönüllerinizle burada olun. Bizler de istiyoruz ki belki sizler bedenlerinizle burada olmayabilirsiniz ama biz istiyoruz ki yine siz, bizi seyreden, ekranları başında bizi seyreden insanlar, istiyoruz ki bu zulüme karşı, istiyoruz ki gönüllerinizle bizimle burada olun. İstiyoruz ki eğer siz bugün burada değilseniz yine bir dahaki toplantıda, bir dahaki protestoda mutlaka Doğu Türkistan'ın yanında, Uygur Türklerinin yanında olmaya sizleri davet ediyoruz. Uygur TV olarak yayınımız size devam edecek. Canlı yayınlarımız devam edecek. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Tabii ki burada bütün sivil toplum kuruluşları var. Sivil toplum, evet, yanımızda ablalarımız var, kardeşlerimiz var. Ben istiyorum ki onların da duygu düşüncelerini hep beraber alalım. Mümkünse bir şeyler söylemek ister misiniz? ئىنشاللا بۈگۈنكى كۈنىمىز بىزنىڭ مۇسۇلمان قېرىنداشلىرىمىزغا، چىنادا تۇرغان، قەپەستە ئولتۇردى قېرىنداشلىرىمىزغا ياردەم ئەتسۇن. ئىنشاللا چىنا بۇنى گۆردۈكتەن سونرا مۇسۇلمان، تۈركلەر بەرابەرىز. ئۇنىڭ يۈزىدىن بىز چوك ئىستىيورۇز ئازاد ئولمايا. زۇلۇملۇقنى بىتىرسۇن ئىنشاللا. قارداشلىرىمىز، ھەركەس راھەت ئولسۇن دۈشۈنۈيورۇز. Binlerce Doğu Türkistan gönüllüsü bizimle beraber burada yürüyorlar. Ümit ediyoruz tabii ki buradaki bu görüntüleri biz istiyoruz ki bütün insanlarımız görsün. İnsanlar başımızda bu zulüm yapan insanları, bu insanların hapishanelerde çürümesi için sudan sebepler gösteren bu insanların bu yaptıklarından istiyoruz ki bütün kamuoyu da haberdar olsun. Evet, biz bugün burada Doğu Türkistan'daki zulümnü, Nazi toplama kamplarının daki 1 milyondan fazla insanımızın serbest bırakılmasını talep etmek amacıyla Avrupa Komisyonu'nun önünde Avrupa Komisyonu'nu, dünya liderlerini, özellikle Avrupa liderlerini bu göreve çağırmak amacıyla buradayız. Avrupa artık uyanmalıdır. Avrupa artık Doğu Türkistan'daki zulümlere ses çıkarma zamanı gelmiştir. Yarın çok geç olacaktır. Biz sesimizi duyurmak için burada bulunuyoruz. Abdülcelil abim de bilir, Dolkun abi de bilir, Rabia Ana da. Hep yanlarında olduk. Olmaya, bu can, bu bedende olduğu müddetçe de olmaya devam edeceğiz inşallah. Bu dava Türk milletinin davası, bu dava Türklüğün davası. Bütün Türk milletine de bu davaya sahip çıkmaya davet ediyorum. Eyvallah. Efendim, gördüğünüz gibi sadece Türkler değil, sadece Uygurlar değil. Zaten bunların hepsi bir babanın, bir ananın evlatları. Ama görüyorsunuz hepsi el ele, kol kola Doğu Türkistan için buradalar. Efendim, tabii ki planlanmış olduğu gibi 5000 tane Uygurlunun şu anda Avrupa'da olması bekleniyordu. Şu anda gördüğünüz gibi yani protesto edenlerin sonu gözükmüyor. Şu ana kadar ne kadar katılımcı var bilmiyoruz ama beklenilen rakam sanki yakalanıldı gibi. Şu anda Brüksel sokaklarında Doğu Türkistan'da yapılan bu zulümleri kamuoyuna duyurmak için, Avrupa'ya duyurmak için Avrupa Parlamentosu'nun, Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun ve diğer bütün ülkelerin dikkatini çekmek için gördüğünüz gibi burada insanlar protestolarını gerçekleştiriyorlar. Dikkatinizi çekmiştir. Tabii ki özellikle bazı arkadaşlarımızın, bazı kardeşlerimizin, bazı Uygurların özellikle yüzlerini kapattıklarını görüyorsunuz. Tabii ki bu işte olay çıkarmak için değil, işte efendim olay çıkardıktan sonra kendilerini izole etmek için değil, yüzlerini manipüle etmek için değil, sadece Doğu Türkistan'daki arkadaşlarını, kardeşlerini, akrabalarını korumak için yüzlerini kapatıyorlar. Çünkü bunların yüzleri tanındığında maalesef oradaki yakınlarını da yakalıyorlar ve hapse atıyorlar. تېررورىست! تېررورىست! چىنا تېررورىست! چاينا! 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 شى جىنپىڭ تېررورىست! شى جىنپىڭ تېررورىست! شى جىنپىڭ تېررورىست! Şimdi bu bizim için tarihi bir gün. Doğu Türkistan'da olan zulümleri dur demek için, Çin'in asimile politikasına dur demek için tüm dünyanın her yerlerinden, çeşitli ülkelerinden buraya geldik. Sesimizi dünyaya duyurmak için buraya geldik. Ben de İstanbul'dan geldim. İnşallah bu coşkulu birlikteliknin pratikte de, sahada da uygulanmasını temenni ederim inşallah. Buradan dünya kamuoyuna neler söylemek istersiniz? Şimdi burada Avrupa'ya vize uygulaması olmazsa daha fazla kardeşlerimiz buraya katılacak. Şimdi dünya ülkelerine seslenmek istiyorum. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere İslam Konferans Örgütü ve diğer Türki Cumhuriyetler ve demokratiyi ve insan haklarını savunan Avrupa ülkelerine seslenmek istiyorum. Artık bizim sesimizi duyun, bizim çilelerimizi dünyaya duyurun. Evet efendim, şu anda Kırgızistan'da bir büyüğümüz var. Roz Muhammed Hacım var. Kendisiyle tabii ki biz Kırgızistan'daki çalışmaları sırasında zaten tanışmıştık. Orada Uygur İttifakı aracılığıyla biz tanışmıştık. Oradaki Uygur Türklerinin mücadelelerinde kendilerine önderlik yapan, hatta Uygur Kurultayı, Dünya Uygur Kurultayı azalarından Roz Muhammed Hacım var yanımızda. Bugün geldiniz buraya, toplantıya katıldınız. بۇ ياققا كېلىش، بۇ مېنىڭ ھەم ئىنسانىي، ھەم ئۇيغۇر، ھەم ئىسلامىي مۇسۇلمان پەرزىم. چۈنكى بۈگۈنكى كۈندە بىزنىڭكى ۋەتىنىمىز شەرقىي تۈركىستاندا مىللىتىمىزنى قىرىۋاتسا، مىللىتىمىزنى ئېزىۋاتسا، مىللىتىمىزنىڭ ئۈستىدىن زورلۇق ئىشلىتىۋاتسا، گېنوتسىد قىلىۋاتسا، قانداق بىز قىلالايمىز؟ شۇنىڭ ئۈچۈن ھەر بىر يەردە ياشايدىغان قېرىندىشىمىزچۇ، مەن قىرغىزىستان ئۇيغۇر جەمئىيىتى ئىتتىپاق ۋە قىرغىزىستاندا ياشاۋاتقان ئۇيغۇرلارنىڭ نامىدىن ئۆزۈمنىڭ ئاۋازىنى مۇشۇ پۈتۈن ياۋروپادىكى ۋە باشقا ئامېرىكا، كانادالاردىن كەلگەن ئۇيغۇرلارنىڭكى ئاۋازىغا قىرغىزىستان ئۇيغۇرلىرىنىڭ ئاۋازىنى قوشاي دەپ كەلدىم. Gördüğünüz gibi gerçekten protesto yürüyüşün, kuyruğun sonu gözükmüyor. Çünkü bu insanlar kendi seslerini duyurmanın açlığını yaşıyor. Kendi seslerini duyuramamanın sıkıntısını yaşıyorlar. Bu sıkıntıları yaşadıkları için de gördüğünüz gibi Brüksel sokaklarında Doğu Türkistan'ın sesi olmaya gayret ediyorlar. Uygur Türklerinin sesi olmaya gayret ediyorlar. Burada kendi seslerini duyurup orada yaşanan zulümleri insanlığa duyurmaya çalışıyorlar. Bu zulme uğrayan insanların seslerini, soluklarını sizlere ulaştırmaya gayret ediyoruz. Şu anda arka planında tabii ki Doğu Türkistan'ın sesi olan İlham Tohti beyefendinin, profesörün, özellikle kendisinin Çin hapishanelerinde şu anda zulüm gördüğünü bütün dünya kamuoyu bilmesine rağmen maalesef kimsenin sesi, soluğu çıkmıyor. Bunun duyulması için, İlhami Tohti'ye özgürlüğün verilebilmesi için, İlhami Tohti sadece onun değil, onun gibi daha binlerce, milyonlarca Uygur Türk'ünün çekmiş olduğu bu sıkıntıları dünya kamuoyuna Uygur TV ekranlarından duyurmaya devam edeceğiz. Efendim, insanlık olarak bir araya gelip bu mücadelenin yanında olmaya gayret etmek gerekir diye düşünüyoruz efendim. ئەمدى ھەممىمىز مىللىي مارشىمىزنى بىللە ئوقۇيمىز. ئوڭ قولىمىزنى كۆكسىمىزدە تۇتقان ھالدا. يولىدا سۇدەك ئاقتى بىزنىڭ قېنىمىز، سەن ئۈچۈن ئەي يۇرتىمىز، پىدا بولسۇن جېنىمىز. قان كېچىپ ئەنجان بېرىپ، ئاخىر بولدۇق ئازادلىق. قەلبىمىزدە بار بولغاچقا، ئېتىقاد ئىمانىمىز. ئاتىلارنىڭ جەڭلىرى ئۆچمەيدۇ تارىخ بېتىدىن. نەسر قىلدى جەڭگىۋار، بىز ئۇنىڭ ئەۋلادىمىز. چىقتى جان ھەم ئاقتى قان، بولدى ياۋدىن ئەل ئامان. ياشىسۇن، مىڭ ياشىسۇن، گۈزەل ئىستىقبالىمىز. ياشىسۇن، مىڭ ياشىسۇن، گۈزەل ئىستىقبالىمىز. پروگرامما باشلايمىز، قېرىنداشلار. نۆۋەتتە دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ رەئىسى دولقۇن ئەيسا ئەپەندىمنى سۆزگە تەكلىپ قىلىمەن. بۈگۈن ياۋروپانىڭ مەركىزىگە، دۇنيانىڭ سىياسىي مەركەزلىرىدىن بىرى بولغان ياۋروپا كومىسسىيونىنىڭ ئالدىغا بۈگۈن يىغىلىپ، بىز يالغۇز ئاۋازىمىزنى دۇنياغا ئاڭلىتىش ئەمەس، بەلكى ئۆز خەلقىمىزگە مەدەت بېرىش، تۈرمىلەردە يېتىۋاتقان 1 مىليوندىن ئارتۇق ئىنسانىمىزغا، ھەي، سىلەر بىكار يېتىۋاتمىدىڭلار، ئارقاڭلاردا بىز بار، بىز سىلەرنىڭ پەرزەنتىڭلار، سىلەرنىڭ ئۇ ياتقان جاپالىرىڭلارنى، تارتىۋاتقان ئازابىڭلارنى بىز يۈرىكىمىز بىلەن ھېس قىلىۋاتىمىز دېگەن بۇ ئاۋازىمىزنى خەلقىمىزگە يوللاش ئۈچۈن بۇ يەردە. شۇنىڭ بىلەن بىرگە، بىز بۇ يەردە خىتاي ھۆكۈمىتىگە، سەن قانچىلىك زالىم بولساڭمۇ، قانچىلىك قىساسخور بولساڭمۇ، قانچىلىك ۋەھشىي بولساڭمۇ، ئەمما بىزنىڭ خەلقىمىزنىڭ ئەركىنلىككە، ھۆرلۈككە، ئازادلىققا بولغان ئىنتىلىشلىرىنى، ئارزۇلىرىنى يوق قىلالمايسەن دېگەن سىگنالنى خىتاي ھۆكۈمىتىگە بېرىش ئۈچۈن بۇ يەردە. بىز بۈگۈن يەنە بۇ يەردە ياۋروپا كومىسسىيونىغا، 28 دۆلەتكە، بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىغا، دۇنيا رەھبەرلىرىگە، ھەي، قۇلىقىڭنى ئۇنداق تىقىۋالما، ئا يەردە 1 مىليون ئىنسان ناتسى كامپلىرىدا، ناتسى كامپلىرىدا يوق بولۇش، قىرىلىش ئالدىدا تۇرۇۋاتىدۇ. بۇ بىر ئىنسانلىق جىنايەت. بۇنىڭغا دەستۇر دېيىش ئۈچۈن بۇ يەردە. شۇنىڭغا بۈگۈنكى بۇ نامايىشىمىزنىڭ ئەھمىيىتى ھەر قانداق بىر ۋاقىتتىكىدىن، ھەر قانداق بىر ۋاقىتتىكىدىن مۇھىم. ھەممىڭلارنىڭ قەدىمىگە كۆپ رەھمەت. بۇ يەردە خەلقئارا مەتبۇئات بار، چەت ئەللىكلەر بار. مەن سۆزۈمنى ئىنگلىزچە داۋام قىلىمەن. Ladies and gentlemen, dear my countrymen, honorable guests, thank you all for coming from all over the Europe and the rest of the world. World Uyghur Congress and Preparation Committee and Unrepresented Peoples and Nation Organization, thank you for showing your strong and visible support today. The size of crowd here today is clear sign the Uyghur community in Europe is tired of such a weak response from the European Union. We are tired of the international community paying attention only situation and the conflict around the world, the political continents. We are tired of the lack solidarity between states who continue not to challenge the Chinese government to fear of retaliation. We are tired of absolute lack of humanity for millions who are suffering on conditions we are almost impossible to believe. We are tired of watching with our own eyes as our family and friends slip away from us. China knows Europe can be divided. It pushes hard enough without a response. We are here today to show that we are in desperate need of response. Many of us here watched over an entire lifetime what has happened to our homeland in East Turkestan. Uyghur identity has been purposely eroded by Chinese government. Our language, our culture, our religion, our way of the life. There is no response in the Muslim world. There is not to be adequate response from United Nations and the European Union. A direct result of the lack response of this problem has been a Chinese government able to do anything it wants. That's why we are gathering here today. At least 1 million Uyghurs are detained in so-called re-education camp across East Turkestan. 1 million people is an extraordinary number that is difficult to accept for some. But we all know firsthand that our family members, friends are there as I speak. They have no time to wait anymore. It's our job to show international community exactly what is happening. No one else will do this for us. We are only ones who can continue European Union, United Nations, country around the world to act. To European Union, we know you are feel pressure from China on trade and economic issue. We need to tell you that our family members feel direct pressure from the Chinese government every day. There is no abstract. Thousands of Uyghurs live within European Union. Europe has responsibility to protect its people from Chinese government who are punishing our family simply for living here. European Union has written, recognized responsibility to take real step in the foreign policy. نامايىشىمىز خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ خەلقىمىزگە سېلىۋاتقان زۇلمىنى ياۋروپا ھۆكۈمەتلىرىگە ۋە شۇنىڭدەك دۇنيا جامائەتچىلىكىگە ئاڭلىتىشتا ئۈنۈملۈك رول ئوينايدىغانلىقىغا ئىشىنىمەن. ئەمدى مىللىي رەھبىرىمىز، دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتايىنىڭ ئالىي رەھبىرى رابىيە خانىمنى سۆزگە تەكلىپ قىلماقچى. بۈگۈن بۇ نامايىشقا ئاشۇ شى تۇغان بىھۇدە خىتاي بىگۇناھ ئۆلتۈرگەن ياش يوپۇرماق قېرىنداشلىرىمىز، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! بىزنىڭ ۋەتىنىمىزدىن خىتاي چىقىدىغان ۋاقتى يېقىنلاشتى، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! خىتاي ئاللادىن قورقمىدى، ئاللا ھەم جازالايدۇ، دۇنيا ھەم جازالايدۇ، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! قېرىنداشلار، بىز ئويغاق، بىز ۋەتىنىمىزنى قولىمىزغا ئالىمىز، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! بىز بۈگۈن مىڭلارچە قېرىنداشلىرىمىز، سىلەرگە رەھمەت دېمەيمىز ھەم رەھمەت دەيمىز. سىلەر ۋەتەندە يېتىۋاتقان، ئاشۇ لاگېردا يېتىۋاتقان، ئۆيلەردە قورقۇپ، ئەندىشىدە كېچىلىرى تۈگۈلۈپ كىيىم بىلەن يېتىۋاتقان قېرىنداشلىرىڭلارغا ئىلھام بەردىڭلار، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! سىلەر ئاشۇ تۈرمىدىكى، ئاشۇ زالىم خىتاينىڭ قولىدىكى، لاگېردىكى قېرىنداشلىرىڭلارنى چوقۇم قۇتۇلدۇرىسىلەر، ئاللا بۇيرۇسا. شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! قېرىنداشلار، بىزنى پۈتۈن ئاشۇ لاگېردا يېتىۋاتقانلار بىرلەشتۈردى. قېرىنداشلار، بىز دۇنيا ئۇيغۇر قۇرۇلتىيىنىڭ چاقىرىقى بىلەن مۇشۇ نامايىشقا كەلدۇق. چاقىرىق، لېكىن بىزنى بۇرۇنمۇ چاقىرىق قىلساق، بۇنداق كەلمەيتتى. ھەتتا ئۆمرىدە ئۆزى تۇرۇۋاتقان دۆلەتكىمۇ شۇنداق نامايىشقا چىقمايتتى. ھازىر پۈتۈن دۇنيادىن تېخى كېلىشكە تەشنا بولۇپ قالغان مىڭلارچە، ئون مىڭلارچە بىزنىڭ مۇشۇ سورۇنىمىزغا كۆرۈپ، تەلمۈرۈپ تۇرۇپ، يىغلاپ كۆزلىرىنى، ياشلىرىنى ئېقىتىۋاتقان خەلقىڭلار بار، شۇنداقمۇ؟ شۇنداق! قېرىنداشلار، سىلەرگە رەھمەت. بىز ھەممىنى سۈپۈرۈۋېتىمىز. بىز ئاشۇلارنى قۇتۇلدۇرىمىز. بىز لاگېرنى قۇتۇلدۇرۇۋېتىمىز. بىز مۇشۇنداق چىقىپ، مۇشۇنداق ھەرىكەت بىلەن پۈتۈن دۇنيانى ئويغىتىمىز، شۇنداقمۇ؟ قېرىنداشلار، بىز ئويغانساق، دۇنيا ئويغىنىدۇ. بىز ئۆزىمىزنى ئا دۆلەت قۇتۇلدۇرىدۇ، ما دۆلەت قۇتۇلدۇرىدۇ، ئا قېرىندىشىم قۇتۇلدۇرىدۇ، ما دىندىشىم قۇتۇلدۇرىدۇ دەپ 70 يىلنى ئۆتكەزدۇق. بىزنى كىم قۇتۇلدۇردى؟ ئۆزىمىزنى ئۆزىمىز قۇتۇلدۇرىمىز. ئۆزىمىز قۇتۇلدۇرىمىز، شۇنداقمۇ؟ ھەقىقەتەن ئۆمەر قانات ئەپەندىم دېگەندەك، تۇنجى قېتىم پۈتۈن دۇنيادىن مۇشۇنداق سەپەرۋەرلىك قىلىپ، سەھنىلەر توشۇپ، مۇشۇنداق مەيدانلار توشۇپ كەتكەن نامايىش مۇشۇ بىرىنچى قېتىم. بىز ئالامەت ھاياجانلاندۇق، بىز ئەمەس، ھازىر بۈگۈنكى مۇشۇ نامايىشنى مىليون، مىليون چەت ئەللىكلەر، مىليون، مىليون ئۇيغۇر قېرىنداشلىرىڭلار، قازاقىستان، قىرغىزىستان، ھەممە يەردىكى ۋە تۈركىيە، پۈتۈن تۈرك دۇنياسىدىكى، پۈتۈن غەرب دۇنياسىدىكى، پۈتۈن ئىسلام دۇنياسىدىكى، پۈتۈن ئافرىقىدىكىلەر ھەممىسى ئېكران ئارىسىدا ئولتۇرۇپ، ئالدىدا ئولتۇرۇپ كۆرۈۋاتىدۇ. تەلمۈرۈپ، ما مىللەت، ما مىللەت لاگېرغا سولىنىپتۇ. مۇشۇ ئەسىردە، قېرىنداشلار، مۇشۇ ئەسىردە، مۇشۇ بىر ئېغىز گېپىمنى دېيىۋېتىڭ، مۇشۇ ئەسىردە بىر مىللەتكە، گىتلېرنىڭ ۋاقتىدىلا بىر مىللەتكە قارىتىلدى، شۇنداقمۇ؟ ھازىر مۇشۇ ئەسىردە بىر مىللەتكە قارىتىپ لاگېرغا مىليون ئادەمنى سولىغانلىق پەقەت خىتاينىڭ بىزنىڭ شەرقىي تۈركىستاندا. شۇنداقمۇ؟ پۈتۈن دۇنيادا، تۈركىيەدە، ئامېرىكىدا، كانادادا، ئاۋسترالىيەدە، ياۋروپانىڭ ھەممە يەرلىرىدە مۇشۇ بىز بىلەن بىرلىكتە 10 مىڭلاپ، 20 مىڭلاپ ئادەم نامايىشقا چىقىۋاتىدۇ. تۈنۈگۈن ئۆزەڭلار كۆردۈڭلار، باشلىقىم، مەن قۇلىقىم بىلەن ئاڭلاپ ئولتۇردۇم. مىڭلارچە قېرىنداشلىرىڭلار سىلەر بىلەن مۇشۇ سەپتە. بىز جەڭ مەيدانىغا يىغىلىشنى ئۆگەندۇق، بىز توپلىشىشنى ئۆگەندۇق. بۈگۈنكى بۇ نامايىشىمىز بۇنىڭدىن كېيىن داۋاملىق داۋاملىشىدۇ. ئەمدى مەن ئاخىرىدا سىلەرگە بىر نەرسىنى ئۇقتۇرۇپ ئۆتۈپ كېتىمەن. ھەم ما شوئارىمنى ئاڭلاڭلار، قېرىنداشلار. بۈگۈن بىز نامايىش قىلدۇق. بۇنىڭ بىلەنمۇ بىزنىڭ خەلقىمىزنى يەنىلا دۇنيا قۇتقازماي مۇشۇنداق تۇرسا، مەن ھازىر ئامېرىكىغا قايتىپ بارغاندىن كېيىن، مۇشۇ 5-ئاينىڭ ئىچىدە يەرنى ئېلىشقا كاتىپلىرىمغا ئورۇنلاشتۇرۇپ كەلدىم. مەن ياكى ئامېرىكا ئەلچىخانىسىنىڭ ئالدىدا، ياكى 72 ياشقا كىردىم، يا شۇ يەردە ئۆلەرمەن، يا خەلقىمنى قۇتۇلدۇرىدىغان ئىشنى قىلارمەن، ياكى بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتىنىڭ ئالدىدا ئاچلىق ئېلان قىلىمەن. قېرىنداشلار، تەييارمۇ ماڭا ياردەم قىلىدىغانلار؟